Polisi kibaalawo, omurahikayo mu ofisi ya CID, habayo ekitabu kikooto kiri kya light blue rundi sky blue, kikooto kikwingana hanu kiti. Ekitabu eki Robert rundi iwe Robs bw'oligyayo kikaguzaga. Ati binu ebinkugambira kuba nyowe nkasoma amateeka, administrative law, tibiri bya kusandaara. Bakyeta Compendium of Laws. Kitabu kikooto. Ati poliisi n'obwakuba n'olibata kubi omuhanda n'ogenda n'ocwacwa ebicwanta, basobola kukuteeka omusango. Nibakuteeka omusango nibagamba lakini huyo kwanza leta hapa kitabu hiyo. Leta hapa Compendium of Laws. Nibasuukura kapapura kapapura ngu abe nalibata nacwa ebicwanta mu tawuni. Nibakuteeka omusango. Ate mwezi ategeka ebintu binu tibiri by'okwekyangiramu. Genda ebintu ebimala polisi mbere bakwesere. Otherwise baija kuba nibakusoma rediyo kandi kwika buli kagya polisi. Kandi nkwenda nkugambire agari amananu bwe bakagya polisi bajja kubanza kukwata. Ago nkwenda kukakasa. Bajja kukwata nobaramaramu ekiro kimu rundi bibiri bakweze polisi bond. Nkugambira amananu, genda polisi ebintu mubimale. Kitale ekyo kakuhwamu. Nyowe bagamba omubiki taba mwisi, baitu nyowe nkugambira, especially if you obtain money, if you solicit a bribe mu ibara lya any security officer, tibakyendera kimu by the way. Ati nk'omusaija nka Diso ha rulengo rwaye. Dora omusaija nk'omulingo bamwikaza ha rediyo, nibamubaza ha rediyo, nitumubazaaho, nitumubazaaho. Ibara lye nirituruka buli kiro, buli kiro, buli kiro, buli kiro, buli kiro, buli kiro. Buli kiro, buli weekend nitumubazaho. Iwe okutekereza ngu akuba ali happy. Nkwenda nkugambire paka bajja kuteeka munda. Nyowe binsanga akasozi Kirembo hanu. Abatezi b'akaruru bakasimbi byanyu tinyowe ti bintu biri mu poolipo. Tibiri mu poolipo. Baitu nibagamba omwezi ategeka tibaingana, emirimo endi akugikora kurungi. Akugikora kurungi. Emirimo ogamba nka burungi bwansi, kujigumbya abantu, ebyo, kuhondekera esente za parish model, ebyo akubikora kurungi. Baitu nyowe amagezi agankuha, genda ensonga muzitaahemu omu bwangu ha puliisi. Ha puliisi. Tihaliyo handi. Oba oine owa crime akakuterera esimu, n'esimu endi ekaija kuruga mwa OC station, bakakweta bya burungi. Bakagamba banza oije hanu. Tibakwenda kukamukiriza, baitu bw'oralemerayo, oliba oli aho, oliba bakusaziro, abasigazi nikwo bagamba, olirora bakusaziro. Mwetereeze. Good morning Uganda. Iraka lya boona tugende omu maiso abandi bahondere. Mahuure kyagandaganya kuroho mpora mpora twongere kumanya ebikufa kunu na kuli, kunu na kunu, kunu na kuli. Byona byona nukwo tubyetegereze mpola mpola. Kale amakuru nga nugo gatukiraire omulizo omurungi nk'omulingo Minisita Fred Byamukama kandi onyakuli State Minister for Transport, MP wa Bugangaizi West, isuubi lya Bugangaizi, Honorable Fred Byamukama ahaireyo obukaikuru 5 mu sente za Uganda. Ono omusaija nawe sente akuzigaba nk'ebicoori. Bojoyi. Ayayayay. Obusagiki akubuheereza aine amaani maingi muno. Kago. Honorable Fred Byamukama ahaireyo obukaikuru 5 mu sente za Uganda habw'okwongera kugalihyaho omulimo ogwa St. Paul Church of Uganda kuli omu igombolola lya Nalweyo omu disitulikiti ya Kakumiro. Yasaba abaswerangaine okukora n'amaani mugonzangane omu maka ganyu kurora ngu mwabinga amaseege. Yagamba ekizibu ekikuleeta obunaku bwona, manya ekikuleeta ebizibu ebikuleeta okwahukana mu maka n'entabuka, abantu kwikara nimukungana se timuli banaku. Fred Byamukama nikwo agambire. Baitu hati sente ziroho, sukaali eroho, omunyo guroho, sabuuni eroho, toija kujuma omukazi. Harimu abasaija abosanga najuma omukazi mister. Baitu nanye kamurantama hanu, esabuuni mukugirya bulya, esabuuni bagirya. Esabuuni mukugirya bulya. Sabuuni tibakagiryaga, ehoireho. Baitu abokugamba oli munaku. Nibyo Fred Byamukama agamba, oli munaku. Nikyo ekikutandika kukubalisa ebigambo nk'ebyo. Natujugumbya tweyongere kujumbira enteekaniza za gavumenti nka Parish Development Model. Fred Byamukama sente azaireho gwa bukaikuru 5 mukago kandi bwarugire gaaho yagenda omu maiso yabungiraho Kakindo Church of Uganda mu Kakindo Town Council, aho naho yabakangura obukaikuru 5 mu sente za Uganda, eyongera yaraganiza ensaho 100 za seminti habwa okwombeka ekyaki egyo. Ebintu ebiwuliire mwebembezi omurungi nikwo ati akora. Songa mbele Fred Byamukama Kago. Abantu abugangaizi West muliba muhemukire, bantu abugangaizi West muliba muhemukire kurura mukaleta omuntu akesimba ali Fred Byamukama. Abahandi ohura nibaga nankabo tamwesimba ogizara arugwaho, nankabo tamwesimba misaleka mwesimba nibwo ararugwamu, niwe tumunyige ajja kurugwamu akantu. Nyaba bugangaizi West amagezi gankuba mutayimuka kago mutayimuka nkaba abantu abagira entekaniza abagira entekereza ekyamire amumbichweka ebindi abaganda nka tumwesimbeho nibwo arugwemu akantu tumunyige. Mukikaro kyo kumugamba musaija yo itwe tugonza kuleko yesimbe woli bwana oli wenka baitu kugonza esente zo beno kuteka mpoli pezo tukoleremu amaziba n'uburungi bwansi tumekera makelezia n'ebindi ya mulingo kogo biba muno kuferwa kago. Webale muno Fred Byamukama isubi ya bugangaizi ibango kalihanika ago nigamba nanu isazo kaliteka halevo kago isazo kaliteka halevo gonza genda mwa Fred Byamukama kumusaba ebyoma mayibi karamuzigatale byengudo kago agire ebyoma bikaramuzi yaya nyonka mtini wana ajja kumusaba ebyoma nka bibiri ya greda na wheel loader na kagudo kange kankwenda kukora na nyonka omuntu akiro tufuta ndateekamu mu Rwanga ndatamu ndatamu Fred Byamukama kago wewe ebindi ndi kugambya tuitiraitiraine bena bo kujja kuikawo kizibu Fred Byamukama kujja kumuikawo ebatabu ya manno kago ali minister baitu musaija ali ndo basaija bana ba SFC yusa kola bajwere bya madowa baitu basaija bakulindwa SFC Special Forces Command. Jose ebintu bitabukira kago. New taxes start today. Emisoro empyaka ngini y'omurupapuro rwa The Vision, emisoro empyaka ekutandika kya leero. Government ekutandisa kutekesa mu nkora emisoro empyaka eyaraizibwe. Minister w'ebyensimbi wekitinisa Matia Kasaija nguni wanu murupapura a page ya kasatu murupapuro rwa The Vision. Finance Minister Matia Kasaija kandi MP wa isaza lya Buyanja asabira abana Uganda okurora nibenyigira muno omukukora n'amaani niko bafune ekintu kyokukora ekikutaya kandi kikabatayiza sente. Has encouraged Ugandans to engage in any producing of a commodity or service for sale. Ngubaone ekintu kyokukora ekikutaya sente niko kitinsa Matia Kasaija agambire. Mbinu byo bituke mu rupapura orwa The New Vision. Sajo nchala itaga kutukole bojo Kasaija kabalize wekitini sono kaba mujumire kaba mutyongoize kaba muhemere nkwijuka buli na kyaija atimbwe yaga nkubashaba mundemere emiti 10 yonka pepe miti 10 yonka yomwanyi niyo nkubasaba mundemere mbashengereije abana buyanja mumpulire ngwego miti 10 ngwego nanda abantu genda bwire buno omwanyi bakulala ne bagulina netoki mu Misiri omwanyi bakulala ne bagulina netoki ebyo wekitinsa Matia Kasaija agambe mulime emwanyi emiti 10 eira neira yagamba omwanyi guli gwa katale muno bamundi byadibya bagamba bwapi ati doro omwanyi bakugulindisa tocho Misiri bantu bakura batabyamenye balina omwanyi kurowo hogwa kuiba mwanyi awo kwagula bei bwanana kilo eyakase kanani kilo ya kiboko kanani kilo ya kase gumu ibiri ogusunsuiro gumu ibiri ngunu na atichala yake aroija agambire tukole na amani tufune kinde kikututaiza tufune kinde kikututaiza niko tweyikiyeho buherezo burungi osobole kugula kagoya karungi okole kiraha na government ekyo kuba nogura hekyo niye kuiho omusoro indirectly niye kuiho omusoro agule chikopo kyomuka akasoro karo ogula kasoda akasoro karo ogule omugati akasoro karo kuba karo ogule kilo sukala akasoro karo emisoro embyake kutandika kora kya lero exercise duty oba excise duty na muno muno wa mwenge mbibyo powdered beer yensano siringi 10 buli kilo za government ejja kuba yao amafuta mbyo bakubyolekia mafuta buli lita bakagiteka siringi 10 para petroli na diesel. Siringi 100 z'omusoro bikutandika kukora n'ekiro ekya hati. Mukago anyakumpuliriize, grout enu ei bakozesa kwombeka tiles, grout bakateekaho naho siringi 5 ez'omusoro buli kilo. Mbibyo baakubyolekya. Siringi 5 buli kilo 50 eza grout na adhesive hamu na seminti. Nikwo amakuru gaakwolekya gati. Mbibyo bitandikire Abanauganda tukole bambi ahabw'okuba tukwetaaga obuheereza oburungi. Baine inywe gavumenti, abantu abarasorooize omusoro, sente muzikozese kurungi. Abalyalya mubakwatire kimu mubaigalire munda abakwiba sente y'omuwi w'omusoro niwe twena twikweho. Mukago. Umm. Kale amakuru agandi nga nigo, Janet Museveni voted Africa's most decent first lady. Haha. Amakuru nga nigo gakwolekya Minisita w'ebinyegesa n'emizaano hano mu Uganda, First Lady Maama Janet Kataaha Museveni niwe arangiriirwe kandi yakomwa nka First Lady, mukyara Purezidenti ha rulengo rwa Africa yoona, omukazi anyakuli decent. Decent nikyo kigambo kitamu runywa kitara rwenyini oruhikire. Tingonza mbaze ekigambo ekigwire, tingonza mbaze ekikwisaniriza. Decent niwe omuntu akomerwe hali abakyara Purezidenti boona mu Africa, kizinga kya Africa, akusingayo kuba ali decent, kuba ali mwebundaazi, naajwara kurungi, weena ayebundaize kurungi, aine engeso, weena ali agho n'emibalize yaaye mpora. First Lady wa Uganda niwe akomerweyo ha kizinga kyona kya Africa. Eeh bantu inywe tibyanguhire kago, tibyanguhire kurora ngu niwe naabanywamu akendo, abanywiremu akendo mukago, abanywiremu akendo. Eeh. Ayayayaya abanywiremu akendo mukago. Hali amahanga 54 goona, abakyara Pulezidenti 54 we abaire namba emu, First Lady Mama Janet Kataha Museveni. Bagambire omukazi she is decent nikwo amakuru gaakwolekya. Mbiryo biturukire ira mu rupapura runu orwa The New Vision kandi mukyara Museveni amakuru gaakwolekya aireyega obubonero 8.3 hali obubonero 10 hali survey okuseruza okwakozerwe akwa aba Decent Africa Magazine. Yes, haroho akatabu hanu, abahandiika akatabu kanu Decent Africa Magazine baatwire ngu omwaka gunu gw'e 2024 mukago ngu omukyara onu nuwe akusingayo, mukyara Museveni akusingayo kuba decent. Mututerere mu ngaro z'amaani muno mukago. Eeh, mututerere mu ngaro z'amaani muno. Emisono eyakujwara eri decent, fashion sense decent. Olimuboine ajwaire enkunamyo nagenda nasikiira esikaati, orora abakazi, omukazi aikaliire ha bodaboda agenda nagisikirasikiira kandi niyo okajwaire ge. Gireke yo etembe haiguru omulingo ekakutemba. Akulibata omuhanda agenda nakasikiira kasirimuke. Umm umm kandi okusikiira kaaki? Kaleke omulingo kakali. Mukyala Museveni ebyo tabikora. Bwagamba kulibata nalibata mpora atekaine. Her influence, yes, modern elegance. Ebigambo kubihurra. Robs ebigambo binu mubisome kurungi muno mukago. Cultural preservation, kugonza obuhangwa bwe n'okubulinda mukago. Mbibyo biturukire hanu bakubyolekya kurungi muno mu rupapura orwa The New Vision orw'ekiro ekya hati. Kale katugende omu maiso amakuru agandi n'agandi gali gata anyakumpuliriize. Amakuru agandi nga nigo gaturukire ira. Hanu amakuru gakwolekya nk'omulingo President Museveni implores families to create wealth. President Yoweri Kaguta Museveni agambiire amaka goona mu Uganda baire abakukora n'amaani kukora obuguuda. Mukole tukole n'amaani tukwangaho obuguuda. Museveni ebigambo binu abibalize aha kiro kya mukaaga aha wiikendi bwabaire aha mukoro gwa Inter-Religious Family Festival ogubaire aha kisaayi kya Kololo Independence Grounds omu Kampala. Amakuru gakwolekya Museveni ajigumize abaswerangaine inywena baire aba abanyakuli okwo kwikarana kurungi muno omu businge kandi amulindangane n'okuroleera abaana n'okuteekanganamu ekitiinisa kandi n'okusagika eby'enyegesa baitu ekikuru kugonza Mukama kandi hamu na okukora n'amaani kuhanga obuguuda omu maka oba obugaiga. Museveni nikwo ati agambire. Bunu ali n'omukyara waaye First Lady Mama Janet Kataha Museveni na Vice President Retired Major Jessica Alupo nawe nkumurora hanu. Boona baroho, n'Abakerambanda, n'Abangereza, n'Abachina, boona baroho hanu ha mukoro ogwo ogubaireyo Kyamukaaga. Kale. Amakuru agandi n'agandi gali gata? Ambuuza KDR FM Iraka lya Boona. Nyine ebinkuhurira agali mu nkuubo, agali mu nkuubo nkugahurra, kangye ngabagambire agali mu nkuubo. Gavumenti ahagati ekusanaine abantu abehindahindurainemu. Nakibale district is also affected. Gavumenti ahagati ekusanaine abakungu behindahindurainemu. Nja kubanza mbikakase nibwo ngye mbagambire. Tingonza kubaza ebyanjwanjwa oba ebya street talk, ebyo timbibaza. Street talk tingibaza. Kago. Bunyoro leaders appeal to CDF over land grabbers. Biturukira mu rupapura rwa The New Vision. Abebembezi ba Bunyoro bahanjagiire hali omudumizi w'amahe goona mu Uganda, Generali Muhoozi Kainerugaba, General MK. Yes, ngu baira babakonyere ha nsonga ezikwatagaine n'abanyagi b'amataka. Ekiiba itaka kicwekere mu Bunyoro hanu. Abasaija bakwija berimbikire omu bwa b'amahe, nibefoora nyowe ndi w'amahe, manya biraha, bajwaire combat, biratwara tugende. Obundi akwija ali aho ayejwaize enkaito ezikwisana ez'ab'amahe, nimugamba onu w'amahe, ngu nibatandika kwinyaga ebibanja by'abantu n'amataka. Hati bagambire.